panen milo. Puji Tuhan masih belajar dulu ini supaya mau dapat hasil yang lebih baik. Maju terus dalam pembelajaran firman Tuhan dan menanam makanan yang sehat. Amin. Tidak begitu, aduh senang sekali kalau dari hasil tangan sendiri dah. Iya. Duh, mantap sekali. Puji Tuhan. Panen hari ini. Ya, ini dia hasil panen pagi ini untuk kita makan bersama-sama. Puji Tuhan.